tau pob kua tag li no tsoom phooj ywg, txaus ntshai kawg thiab. Vaj tse puas tag liaj teb puas tag lauj. Tej xyoo no mas thiaj yog tej xyoo uas muaj tau pob los thiab kuav tib neeg kuj tau tas lub neej txoj sia thiab nawb. Tej zaum no ces lawv txav los nyob rau ntawm roob no na, ces lawv ua tsev ntaub zoo li no. Lawv khaum tsev ntaub zoo li no nyob xwb ne, txom nyem kawg nkaus li cov phooj ywg. Ces lub sij hawm no peb yuav mus saib lawv tej vaj tsev uas puas tag lawm nyob rau nram no ne. Kuv poj niam kuv los mus khuab, kuv poj niam khaws cov tsawb, kuv poj niam tias pab kuv, pab kuv tus tub mus ua nra los no mas, yog nyob kiag lub peb liab ntawd na, caj av pem dej ntawd, nyob hauv, nyob caj av ko, koj tsuas nyob pem dej ko mas koj mus sab, thaum kuv poj niam khuab kuv mus sab tim kuv dej, sab tim no kuv dej, tab qhov no rau ntawd mas dej yeej txawm mus sab tshauv lawm xwb, ces tsis muaj leej twg hla tau tiv mus pab kuv poj niam li ne. Poob mas poob pem los, poob pem los tab kuv los mus khuab ntawm koj tsawb no mas thiaj nyob ntawd. Los txog ntawm no peb leeg peb nyob ntawm no tom teeb mas nrom peb koj tsawb ntawm ko. Peb nyob kiag hauv qhov no ho pom tsawb tseem tshuav, peb nyob kiag no ho pom tsawb tseem tshuav. Peb pom nyob ntawm ko peb tias khiav khiav no mas nws tus nyuam poob ho nws hauv pab hauv no nws kuj tes nws tus nyuam rau hauv. Mas sab tid tsis tau tau cas tab nws yeej tsis dhia li nws. Thaum ko nws tsis nco qab txog hais tias nws khiav li os. Muaj siab tus me nyuam heev mas tsis nco qab tias khiav mus tim tso mas hais lus tim tuaj no, nws kwv tab nws hais lus rau txwj laug Vam Yig thiab txwj laug Paj Tsua lawv mas, ces lawv ib xu khuab pw los muab nws npog nkaus ne. Nws thiaj nco tias kuv lub khiav lawm tim tso mus tuaj tim hais mas, nws kuj diav tab nws ces qawm rau tsob tsawb yog nws ces pw sawv ntawd hais xwb ne. Yog lub kwj ha no mas lub tsis muaj dej puas yog? Lub tsis muaj dej os. Yeej tsis muaj dej dab tsi li tab sis mas kua tau pob los xwb, muaj dej muaj kiag hauv lub pas ntses xwb. Hauv lub pas ntses mas yeej muaj dej hauv no tab mas nws txhawv kiag hauv ces khawb hauv xwb. Kiag qaum pas ntses sab pem yeej tsis muaj dej li os. Kua rau pem los yog? Cov tau pob mas kua pem los xwb yog, cov no dej tau pob xwb ho. Pas ntses dej mas nyob ua pas ntses nws cia twb txhawv tuaj, cia muaj pas ntses xwb nws tsis ntws pem tej los li os. Ob niam dhia es niam mas kua pem ntej ko los. Kuv poj niam kua rau kua mas yog pem tsob qov nuj nce pem ne. Muaj ib tsob tsawb vau kiag tod tuaj, yog ntawm lub ntsis muaj tsawb vau pem ne. Qhov ntawd mas twb tsis tau los txog ntawm kab tau pob no thiab, ces kab pem yog cov dej tau pob kua pem pawg zos los xwb. Thaum ko kab loj loj tim sab tim no tsis tau kuav kab thaum ntawd. Yeej pob tag lawm, yeej pob tag li thiab puas yog? Yeej txawm ntws los tshuam tej no tag li lawm. Mas thiaj muab lawv lub ntsa vaj no kuav los mus rau tim no lawm thiab. Lub ntsa vaj no mas yeej raws nraim txoj kev pem, txoj kev no, txoj kev yeej los pem los txog ntawd mas los rau hauv plawv dej no los lawm. Mas txoj kev tim mas los sab tim ub xwb ho. Lub ntsa vaj pem los kiag pem los raws nraim hauv tus plawv twg no los rau ntawd mus tshuam plaws rau ntawm lub pas ntses ko, tws rau ntawm ko xwb. Qhov chaw uas tus niam tais poob ces yog no ne. Los kuv twb hla tsis tau li os. Los ces tam sim no kuv hais tsis tau lus ntau ces kuv tias me ntxhais koj nyob qhov twg? Ces kuv tso teeb tom pem ces yeej txawm npog nkaus rau hoob tuaj ces kuv tias koj ua twg lawm? Me ntxhais dej ntxhee ces kuv txiv nyob no, nws sawv ntxhee nws phab tag ces kuv txawv nkaus tau tes ces kuv siab xav mas kuv yuav muab kuv tus me ntxhais pum rau tim tag kuv mam rov los tos poj niam no. Thaum ntawd mas qhov no mas qawj koj tsis tau txog, tsuas qawj nrad tuaj txog ntawd xwb, qhov no mas qawj me me xwb. Ces kuv tib yam tim ko ces kuv ces poob nthav rau hauv qhov plawv no ho, kuv tus me ntxhais poob nthav tim ko ces ib puas kiag mus rau tom, ces qhov ntsa vaj muaj ob tug pas kav ntsa vaj ntawd ces kuv tus tub hlob nws ko ces nws thiaj pab ib npog rau tim ko ces ntes ntsa vaj tim ko ces wb daws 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 tau ntsa vaj tim ko tag ces kuv sawv tsees kuv tsom teeb tuaj ces tus tub hlob uas tub Tooj twb tua tau nws nyuam twb pib nqes hauv hav dej lawm. Ces kuv tias ib mus los me ntxeeg lauj, toj pob nroos heev nyob tsis tau li no ces ib txawm tsis sawv ntsia thiab os. Ib txawm cia li tsis sawv ntsia thiab ces nyab thiab no peb tug tub xeeb ntxwv lawv yeej sawv ntawm ko tab kuv twb tsis pom lawv li mas. Kuv sawv ntawm ko lawv ces lawv sawv ntawm ko tab kuv twb tsis pom lawv ces, ces kuv poj niam thiab tub Tooj, kuv poj niam uas yog nws niam tes ces lawv nqes hov ces poob kiag rau tus kwj no ces thaum ntawd nyaj yuav pob tsis tau los txog tim no tab nram hav tod xwb ces nqes kiag rau ces tsuj tsis ti hauv qab thu ces dej tuav kiag li ces nws muab kuv tus tub Tooj thiab ob niam tub yau lawv tuav kiag nram ko ces kuv tus tub Tooj thiaj mus xua tau ntuj puag nram qhov uas sib zog nram ko ces nws thiaj tawm tom ko los, nws thiaj qw ceev hais tias, thov nej pab kuv niam thiab me tub Koob nkawd lauj, nkawd tau dej lawm lauj, dej tuav nkawd lawm lauj. Ces thaum ntawd me ntxhais ib nyuag qhov mus tshuam pem tom kev xwb. Ces twb tsis tau tshuam kiag thiab, txog tus pem dej uas lawv cov dej pem los thiab xwb. Kuv tias me ntxhais, koj niam thiab me tub Koob poob dej lawm no ces wb mus tsuag tsuag ntawd kuv mus xauj seb koj niam puas mus khub qhov twg no ces nws niam ntxhais niam yeej tsis tau ces wb mus txog nrad ces txiv Paj thiab tij laug Vam Yig thiab lawv twb, txiv Xauj twb mus xauj los tias lawv tias, txiv Paj twb quaj zuav los tias, zaum no niam hlob ces tag lawm lauj, pab tsis tau li lawm. Los ib xyoo khaub ntoo pem loj loj los muab niam hlob npog nkaus rau hauv lawm ces niam hlob hais ob lo lus rau kuv hais tias, pab kuv tus me tub, pab kuv tus me tub no rau nrad xwb ces kuv yog ob lwm teeb tias, niam hlob mus lawm pem os, mus lawm pem, kuv yog ob lwm teeb xwb ces xyoo khaub npog nkaus niam hlob rau hauv ces poj ntawm rau hauv pas ntses ces tag li tsis muaj li lawm. Ces zaum no pab tsis tau niam hlob lawm. Ces yuav ploj mus tag ib sim neej twb yuav tsis muaj niam hlob lawm. Txiv Paj lo lus txiv Paj hais kiag ntawm los hais ntawm kuv ib sab mas kuv tseem nco ntsoov li no. Vaj tse puas tag lauj, yog ib yam uas txaus ntshai kawg thiab uas ua rau niam txiv pej xeem txom nyem kawg nkaus li nawb. Tej no mas yog tias zoo nyob mas ho tseem nyob tau tej no na. Nyob tsis tau lawm li. Tau mus ua dua qhov xwb. Lub no ces yog lub uas tus yawm txiv uas raug tau pob kuav lub tsev ntag na, tus niam tais uas raug tau pob kuav ces nyob lub tsev no ne. Mas tsev vau tag li no ne. Puas tag. Tsev puas tag li no. Kuv thiaj hais tias, txawm hais tias peb tsaug zog tag peb tsis tawm mus los ntshe peb tiag yam tag li no mas. Rau qhov tias kuv plaub tug ncej no, kuv peb tug ncej no mas yeej mus nqaim tag los. Kuv peb tug ncej no mas yeej, lub tod mas lub tom no mas yog tias txhob mus qhov no los peb nyob mas lub tom mus xwb no tsis piam no mas tseem nyob tau tab mas cov kaus av los txhub no los ntaus no ces tsis muaj. Pem no yog peb qhov chaw tso txhuv noj thiab tso khoom xwb. Ces txaj ces kuv wb ob niam txiv lub txaj thiab ob tug me nyuam pw ces lub no, tub thiab nyab lub yog lub pem sab tim ko, lub sab nram ntawm lub rooj maiv sab tom ko ces yog ob tug tub yau lub xwb. Ces peb plaub tug tub yau ces peb pw lub no, ho ob tug tub hlob zog ces pw lub tim ko, tub thiab nyab hlob ces nkawd pw lub tim ko. Peb nyob ces tus nqaj mus no yog lub tsheb os. Tsev mov nyob no na, tsev mov ya tag li tsis pom li ne. Yog, yog, qhov ntawm ko mas ua caj roob ntawm ko ob sab saum. Qhov ntawm ko sawv. Lub tsev mov no puas yog? Tsev ya plaws li os. Tshoob ntej li tas li puas yog? Lub tsev mov ces nyob rau thaj no. Ob peb yav nrad xwb. Lub tsev mov ces nyob tom no puas yog? Ya du lug tshiab qho li. Mas kuv piav rau ntsia xib hwb ces kuv tsis to taub tias tus ntoo xyov yog los ua qab los ua ntej, tus los nkaug kuv tsev mov xyov yog tus no ntag los yog tus twg kuv tsis paub. Mas koj saib tus ntoo no, nws ua ob nthib no, nws npua tau ib tug no, ya pem los nkaug kuv tsev mov thiaj ya plaws lawm los xyov puas yog tus no tus ua qab los khuam xwb los kuv tsis paub li. Cov ntej mas cov ib xyuv ko los muab tshoob ya xwb ntxiv na. Kuv thiaj, kuv tib tod tod kuv dhia rov qab ua dej ntoo, kuv ob tug niam tuaj ua dej tshoob, kuv qhov coj plaws hauv xwb mas ntoo tej kuv tsev mov mas tseem nrov loj tshaj uas tau pob no thiab mas kuv tseem dhia rov qab ces, tab sis tag kis pom kev los mas yeej pom li no xwb mas. Xyov tus no yog tus nkaug kuv tsev los xyov tus no tus los tsis paub li. Es thaum uas nkaug lub tsev mov no thaum no nej tseem nyob hauv tsev kaj los yog nej tawm, nej tawm tod los? Peb tawm tag tod tod, kuv dhia rov qab los ua dej ntoo los npog kuv ob niam tub no ces, vim yog tshuav tus tub ntxawg uas poob nrog nws niam mas ntshe tsis ntshe no heev mas ntshe yog tiv tsis tau no kuv dhia rov ua dej ntoo npog no mas kuv nyuam qhuav nkag nphau tsev xwb mas tau pob los ntawm lub tsev mov nrov ib teg loj tshaj mas kuv dhia rov qab ces tiv nag lawm xwb mas. Tag kis pom kev los txog ces zoo li no xwb, tsis paub tias hais tias tus ntoo tus nkaug kiag los hais tias tus no tus los qab tsis paub li. Tus no mas puav yog tus ua qab lawm. Ntxim xyuv loj loj los pem no los xyuv ko los muab ntsawj ya os. Puas tag lawm. Thiab nram no tod peb yeej tsis tshua txiag, cov txiag yeej puas tag xwb. Sab pem rau sab tod mas zoo los tshua peb leeg txiag xwb. Tej qhov no mas thiaj rau loj tag nrho lawm. Sab tim ko mas tu los txog tod mas ntab los txog lub tsev mov lub kaum tod tawg tag tiam tag sab tod. Ub, pob li ko los twv tom ko tuaj muaj ceem thiab. Cov no mas yog tshuav hauv tsev los yog cov no ntau tshiab? Puas tag lawm. Zaum no ces pom tau pob, zaum no mas yog ib zaum uas loj tag nrho ne. Peb tiam tam sim no yog zaum loj tshaj plaws mas zaum no lawm. Nyam av tag li no, puas tag li lauj. Saib tus kwj na, tob npaum li no na. Tim no mas twb haj yam lawv lawv tau av los xwb. No mas pom lub zos no mas thiaj yog ib lub zos uas raug txoj pob kua loj tag nrho na. Coj peb sawv daws los saib lub zos no los xaus li ntawm no xwb na.